Kwavuta ku Malawi pamene zipani zosusa zakonza mademo posusana ndi bungwe loyendetsa zisankho, bungwe lija la MEC, mmene ili kugwirira ntchito zake. Wachiwiri kwa mkulu wona za zisankho mchipani cha DPP, yemwe dzina lake ndi Levi Luwemba, walankhula kuti zipani 5 ndi DPP, UTM, AFORD, EFP komanso UDF zichita mbindikiro kapena kuti mademo ku ofesi za bungwe loyendetsa zisankho la MEC Lachitatu pa 13 Novemba mchaka cha 2024. Olemekezeka Aluwemba, yemwe ndi oyendetsa chisankho mchipani cha DPP uyu, wati bungwe la MEC laonetsa kusamva pokakamira kugwiritsa ntchito makina aja owerengera zisankho omwe zipanizi sizikuwafuna. Zipani zosusa zikukana kuti a MEC agwiritse ntchito makina ena polembesa mukaundula mavoti, ponena kuti makina omwewo akuwafuna ndi cholinga choti boma lomwe likulamula panopa ku Malawi libere zisankho mchaka cha 2025. Zipani zosusa zonse zikuti bungwe la MEC likuyenereka kukonza zinthu mosakondera chipani chilichonse, chifukwa MEC ikupanga zinthu mokondera MCP. Malingana ndi gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto, a Christopher Nzomera Ngwira, omwe akuuza mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Lazarus Chakwera kuti ayimire nawo zisankho za chaka cha 2025, akuwanamiza. Malingana ndi gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto, a Christopher Nzomera Ngwira, omwe akuuza mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Lazarus Chakwera kuti amene akuwauza kuti azayime nawo mchisankho cha 2025 akuwanamiza, chifukwa anthu ku Malawi sakuwakonda, chifukwa anthu ku Malawi sazavotera, chifukwa anthu ku Malawi alibe nawo chikhulupiriro. Chipani cha PP cha Joyce Banda sichikhala nawo pa mademo a Lachitatu pa 13 Novembawo. Koma pa 10 Novemba, mtsogoleri wa chipani cha PP a Joyce Banda anazuzula bungwe la MEC kuti silikuyendetsa bwino zinthu polemba anthu ozavota. Ndipo a Joyce Banda anapitiriza kunena kuti ngati MEC sikonza bwino mavuto amenewa akupanga mdziko la Malawi, chaka cha mawa cha 2025 kuzakhala nkhondo chifukwa cha zomwe MEC ikupanga, anatero a Joyce Banda. Koma funso ndikumati, Joyce Banda izizi akuyankhula chifukwa chani? Okay, tiona. Nacho chipani cha PDP, logo yawo sikupezeka pa mndandanda wa zipani zozapanga mademo Lachitatu pa 13 Novemba mdziko la Malawi. Bungwe la MEC lomwe liyendese zisankho mu dziko la Malawi likusogoleredwa ndi mwana wa John Tembo, yemwe analinso president wa chipani cha MCP m'mbuyomu. Kenako a John Tembo anasiyira chipani m'manja mwa Lazarus Chakwera. Kenako Lazarus Chakwera anasankha mwana wa John Tembo kuti azayendese zisankho zimene Lazarus Chakwerayo akufunisisa atazawina, pamene akupikisana ndi anthu ena amene sanali nawo mu chipani cha MCP mu nthawi imene John Tembo ankawasiyira a Lazarus Chakwera usogoleri. Anthu ambiri akulankhula kuti zinthu izizi, izi izizi izi sizidzakhala bwino, zidzathera mapokoso, zidzathera nkhondo, zidzathera mademo, zidzathera kuwonongeka kwa katundu ngati mchaka ichi cha 2019. Koma zikuoneka ngati boma silikulabadira kwenikweni. Ndipo Annabel Mtalimanja, amene ndi wamkulu wa MEC, akuyankhula kuti iyeyo azagwiritsa ntchito ndithu ndondomeko zoyenera, sazakondera wina aliyense. Komabe anthu ambiri akuti apapa apa, apapa apa, apa apapa apa sipakuyenda bwino. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga mavideos osiyanasiyana. Mutapanga chisankho chochita subscribe, ndikuwuzeni kuti chikhala chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Ndimakupasirani mavideos abwino osabowa, samakhala ataliatali, koma mmakhala kuti information yonse imene mukuifuna ilimo. Palinso mavideos awiri awa pa screen, please kumbukirani kuwaonera. Yes. Sam Mavita here, until the next video, I'm gonna do it. See you.